Malawi Today. Tikulandireni kulikonse kumene muli. Iyi ndi breaking news chabe. Bokosi mukuliona pali limeneli ndilija amalicha kuti CEO box kapena kuti Chief Electoral Officers box. Limeneli ndi bokosi limene mumakhala mapepala amene amalowesamo ma results anthu amene apambana pa chisankho chimenechi. Izi zakambidwa ndi Anabel Mtalimanja amene atsimikizira anthu kunena kuti ntchito yolowesa ma results ku maina enieni kapena kuti ma results enieni anthu amene apambana pa chisankho achitika posachedwa pompa chifukwa choti izi ziyambika masana. Mtalimanja akulongosola zambiri pa nkhani. Mweneko ndikuyankhula kwa Anabel Mtalimanja, mkulu wa Malawi Electoral Commission, kapena kuti amene ali wapa mpando woyang'anira chisankho chimene chikuchitika m'Malawi muno, kulongosola zambiri pa nkhani imene. Tiye tipitirize kumva malizasi osiyana-siyana ammadera athu. Kamene tikufotokoza titero nkhani zokhudzana ndi zisankho koma palaini ipa yankho ndi Imam Wali. Imam, uli kudedza ndikhulupirira? Ndiri kudedza Yesu. Koma kutoka kudodetsa zinthu ino kufikira kuseka ndewa kuchitaniso nizina kuti chiso mawu kodi mutikuti kulukira ya osadanda ifeyo tabwera kumene ndi I think yoyambirira kucheza nano naye ndino ndi muthautira ndira iya koma baina mukanadziwa kuti amaiji hana amaveka chonchi mai munifumba amaveka chonchi simukuyedetsa bwino kuti iya ngani ido makazi tukuyasamula chofayo chiyokeni kunyumba ndikuona sojonje ndikubaladi ina kwathadziona ngandine yankho aya Imam, kudedza kwa chabwanji lero? Kudedza kwa chabwino kunja kwa dzuwa nyengo yabwino kwambiri. Watibweresera zotani nthawi ino Imam? Panakali pano tu kuno kudedza zozichokera koma constituency zamba kufika pa district Tale Center mawa chama 4 am zinamba kufika zinali zochokera ku Golomoti zimenezo tinalowa live tamene panali kugonda tsopano apa koma kunonso kwafika zina zochoka ku kudzala nyama zimene tikufuna no tiwapatsire Amalawi kuti kodi kudzala nyama zayenda bwanji za chisankho chimene chapa 16 September pamene zosalira zakhala zokubwera. Tiziwise chabwino chiyambe ndi za president Joyce Banda achipani cha PP apeza 342, Thokozani Banda independent apeza 252, apandawe akwame AAA apeza mavoti 535, achakwera alaza achakwera abedo wachipani cha MCP apeza mavoti okwana 18,215. Kamuzu Jwambo achipani cha Petra apeza 136 votes. James Chilungo independent apeza mavoti 67. Felix Chipojola independent amenewa apeza mavoti 85. Adalitso Kabambe achipani cha UTM apeza mavoti 439. Topere Muluza achipani cha UDF apeza mavoti 120. Avita Muntalika achipani cha DPP apeza mavoti okwana 2,050. Apuziro Mvula independent apeza mavoti 33. Atumpale Mwenefumbo
amene wa achipani cha NDP apeza mavoti 29. Akondwani na Nkrumah a PDP apeza mavoti 48. Asauti Jordan achipani cha PCP apeza mavoti 6, pomwe Smart Swira a independent apeza mavoti 5. Tobias Miward a independent amene wa apeza mavoti okwana 19. Komanso a Michael Usi achipani cha Ozam apeza mavoti 92. Pamene mtenda nomene ndi mene mavoti ayilikira atsogoleri wa dziko. Tsopano kulowa tinakali kudzanya makomweku kulowa chigawo cha aphungu zotsatira zimene zizoti sizinatsimikizike kupezeka kuti Morris Chikafa amene wandi independent apeza mavoti 11,615. Filipo Chinkhondo amene wandi independent apeza mavoti 4,044. Godfrey Chisoni amene wanda chipani cha Malawi Congress MCP apeza mavoti 7,271. Mene motu ndimene zayendera ku constituency imene yadzala nyama. Imam, kumbali zonse mwina kuti Malawi amvetse bwinobwino amene akutsogola ndi ndani? Kumbali zonse kwa atsogoleri a dziko tukolonena kuti akutsogola ndi kuti ndi Lazarus Chakwera achipani cha MCP amene apeza mavoti 18,215. Pomwe kumbali ya aphungu amene akutsogola ndi Morris Chikafa amene wapeza mavoti 11,615. Chabwino Imam, tathokoza kwambiri dzulo timamva nkhani zokhudzana ndi network lero kumeneko kuli bwinobwino kumasana kuno. Network imene ndi imene yapezeka kuti yatichedwetsa kuti mwina zotsatira zimene ziyambe kubwera pa district Tale Center zinakabwera kama constituency okwana 10 apo tangopeza kuti abwera zotsatira za ma constituency awiri okha. So tikanadikira 8 anakalipo kuti abwere. Panakali pano pafikanso ina ndikuti tikanga zotasala ndi 7 pompano tikhala tikulowa kukaonanso imene yakuntakataka imene yafika mwina kukolongosola ziwiri zitatu kuti atipatsenso zotsatira. Chabwino Imam, tikhalenso tikulumikizana kuti tifotokozere kuti kuntakataka zayenda bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo. Imam wali mmodzi mwa atolankhani athu ameneyo ali mboma la Dedza. Chabwino tili ndi Taonga Sabola palaini pa kuchokera ku Lilongwe. Taonga ukutimva? Ndikumva kwambiri zanga yankho. Ndiyesa mwaswera bwino. Ya itachezera bwino. Ifeso tachezera bwino. Yehova ndo wankulu akutisamalira. Maka. Mwatibweresera zotani masanale? Pano ndili ndi satira zosatsimikizika zadera lijama Lilongwe Chilobwe constituency. Kuyamba zabe kufotokoza kuti Lilongwe Chilobwe constituency ndi constituency imene ili adapambana kale chisankho chisadachitike. Mpungu amene. Padachitika kuti Mpungu anobisana naye. Amene wadajaziya adakoza opanobisana naye. Ndi chisankho kumeneko akanapezekaso kuti kansala nayenso mbali imodzi pamene pachipala constituency makhala makansala awiri mbali imodzi adapambanaso opanda obisana naye. Mbali nayo dadeza kuti kunachitika zovuta kumeneko ndi atapange mtsogolo muno. Ndi kumeneko makunyedwa chisankho cha president chokha. Ndi zotsatira zimene ndabwera nazo pano ndi zotsatira za chisankho cha president kudera la Lilongwe Chilobwe. Ndipira kudirwa kuti ndiyambe kutchula makamaka kuti kumeneko zayenda motani. Pepa Taonga tikudula pang'ono unafotokoza nkhani yokhudzana ndi phungu koma za kansala unafotokozapo? Ningobwereza kucheka kuti mina simunazeke bwino lomwe. Kansala amakhalapo awiri kumeneko kudera kumeneko amakhala maodi awiri. Ndiwodi imodziyo kansala adapambanaso kale. Okay. Koma odi naye kudapezeka kuti kunabwa zovuta kunabwa chauta kumeneko ndiye adzavota mtsogolo muno chisankho chichitike. Chabwino. Ndiyambe tsopano ndikuti kodi zayenda bwanji makamaka mndandanda wa president
kumene kuso kunali ma president okwana 17 mmene kukhalira dziko lonse. Alphabetical order address banda chimani cha People's Party 105 votes. 105 votes. Atoko zani manika banda oyima kwa wakamene 69 votes. 69 votes. Akwame bandawe anyamada tsigana yamai amenewa alipa 461. Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress alipa 47,626. 47,626. Akamuzuchiwamo Petra 111. 111. James Chirungo independent 11. Felix Chipojola 11. Adalitso Kabambe UTM 98. Aduberi Muuzi UTF 12. Professor Arthur Peter Mutarika DPP 337 minutes. Apozilo Mvula independent mavoti anayi 4. Frank Mwenifumbo amenewa alini mavoti atatu. Akomwanika Nkumwa PDP amenewa alini mavoti 11. Jordan Sauti PCP amenewa alini mavoti awiri. Smart Swira independent mavoti atatu. Mirwa Tobias independent mavoti 5. Kuzabe umalizira ndi Michael Usi oja zake alibe mlandu amenewa apeza mavoti 23. Kudera limeneli total valid votes is 48,894. Total void votes mavoti amene sadawerengere mpacha zolazika zina analipo 928. So total votes imene yakonyedwa kumeneku tine kuti total registered voters amene adalembetsa kuti akavote analipo 58,054. 58,000 adalembetsa koma amene akaponya nditu kukaponya mavoti awo enali namba yotepera pakapa tikatengera zonse valid votes ndi 48,000. Sandoza kuti about 10,000 or about 9,000 yakuti adalembetsa koma sadalire nditu kukavota. Zina za MP ndakambakaliza kunena kuti kumene adapambana kale kanselaso mbali imodzi madapambana mambali nayo kunakwa chauta. China chimene ndingafotokozere nchakuti boma la Lilongwe tikati Lilongwe sali district anayigawa pawiri. Mbali inayo ikuyang'ana maboma ikuyang'ana nditu constituency akululo alipo 19. Mbali inayo ikuyang'ana constituency amusite alipo 12. Lese pamene tili pano pa district tale center paine pali pabwaira secondary school tikuyang'ana kwambiri constituency amene ali ku Lilongwe rural amene alipo 19. So far tajitapo constituency okwana 5 ndiyo kuti atsani ku 14. Chapo mpano ndinakadi district returning officer amene swali DC wa boma la Lilongwe Dr. Lofunikira kwafusa kuti zikuoneka ngati zochedwa. Tamati yayi panali mavuto ena ndi ena koma mavuto takonza ndi pompano lauso andikukhulupirira kuti zithamanga. Akuti anali mavuto anji? Ina buta kwambiri ndi vuto limene lili lambali zonse network. Network ni vuto limene yakhala ndithu likuvuta kuyambira sana iyo kufika dzulo. Muchakhala ndithu tikuvutika kuti tipereke maka information yokhudza ndilo kusati kuti kunangokhala chu mapepa asamabwera zonsandira mabwera kuchokera ku constituency tali center akuyeneko tikumene anakumana ndi vuto a network. Komano lero
ndiyene hiyo zakanga za mambo masuda mafika ndi kupara kufika 5 constituencies pano katsalandi 14 constituencies kilicho daza tuenare ali mulongo muno pali Kingsley Justice Rebecca Tenjeba ndimeso matonga abayanga nano zotsatira za mulongwe city kumene kuli ma constituencies okwana 12 ndikubira utapo mpano nawo zo abwere zazisa ndwa Malawi kuti kumene kusire kuzikwenda pati ndipo mali zikabake zipende picture yoyenera ya boma la Lilongwe. Out of curiosity, Taunga, have you had the time kuti ubanga aggregate zotsatira makamaka zokurizira ndi mtsogoleri wa dziko zosavomerezeka kuchokera ma constituency asana memwe andiraunga? Koma jerezo nditaonera kuti mina nditaupanga nthawi ina iliyonse chifukwa choti mwalifusa chifukwa muona ngati kuti mina nditakhala kuti singapereke picture yokulondola kwenikweni timaona ngati kuti amalawi pena angafune kumva njakuti kuti boma la Lilongwe tikati Lilongwe lulo zaenda motani kuti tingopereka picture ndithu yaikulu koma ngati mufuna picture yoti Lilongwe chema chabe imeneyo ndikuti sikutiso nkhale yonguda nkhale yomuphatikizira apa ndi apa yomwe tingachite nkuwabweresera so amalawi kuti adziwe kuti zikuyenda bwanji makamaka ku Lilongwe lulo koma tena kungoona ndimene zikuyendera makamaka amene akoneka kuti ali patsogolo kunoko ku Lilongwe lulo pama constituency 5 amene abwera kuno amene ndithu atipatsa ndi Dr. Lazarus Makaseja bwera alipani cha Malawi Congress omwe akutsatana ndi Professor Asapita Mutharika achipani cha TPV kumabwera kwina kwa Kabambe ndi ma kandidate. Chabwino titokoze kwambiri Taunga Sabola. Ziko mutiyankhula naso kanthawi kanaka nkhani wathu Taunga Sabola ochokera ku Lilongwe kutibweretsera zotsatira zosasipikizika kumeneko. Apa tili ndi Isaac Salima. Isaac, waswera bwanji? Isaac, ukundimva? Ndovumva tati. Waswera bwanji lero? Ndaswera kai washabani. Ndaswera. Kodi mphamvu zija bwanji? Mukadalolema? Koma usiku atawo ndinabirako pang'ono kadolo kambala kuti madigiri abizosati andeya tisanamizire kuti unali wonse tinagawa na wina wosagona kwina kugona. Ayi zamphamvu kwambiri tifotokozereni kumeneko kuli bwanji komanso mwatibweretsera zotani? Apa ndikuyankhulira pa Cholo district Talent zosati zochoka kuma constituency azayamba kufika apanopa nyingizo zochoka ku Mmanja chaku Cholo konkuno. Isaac, ndikupempha kuti ukwezeko mawuwo kuti tidzikumva bwinobwino. Ndana kuti nyingizo za Mmanja. Kumene kuti ambe ndi Jesse Banda APP akoneka kuti apeza mabondo kwana 65 amene chokopa amene ndo ino vaoka 75 akwame pandawe amene wa 25 amene alazo chavera IMCP avoid 23 alamu Chwambo amene ndakipanda pecha mabondo kwa 16 amene Adri Chirungo amene wa ino vaoka mabondo kwa 95 Kosna Chibajwa amene wa oima vaoka mabondo kwa 30 amene adalisoka bambe UCM mabodo pana 484 asupere mozi APS amene apita mchajika apita CPC 18,735 amene akonzimautura oima vao ka 64 Frank Malipongo NGP 19 amene akondane na nkoma makamaka TTB 19 Jordan Sauti APCP 8 amene asmatria oima baoka mavoti atatu Amelia Pias oima baoka mavoto 107 ndipo amai kwa usi akipani zombia zake aide mandu mavoti 144 Atu osa amena analendesa analipo 124,000 147 amene mapari vote analikuwa na 20,113 mavoti onongeka analikuwa na 485 nene tushako dance kwa zikone saudi supervisor cha TDP apita mkali ganda mena sekola ndi 18,755 votes supervisor pani
cha ATM adaisopodani amene abwera pachimidzi imavoto kwa 484 alaza chakwera achipani cha MCP kama atupere mwezi na nena abwera pachitatu 281 amene achakwera MCP abwera pa number 4 284 teno ku kisanko ma MP mwenye ku Mtalimanja tikonkuja kitu zikona kasa kudi tosata za sisi vitu pamene Alan Champions ama voto kana amina maina voka atazama voto wana 2274 amene Roy Kombe amene sulaina voka 2139 Gundati expanded 537 amene alisokabambi amene wasa pia shwane za ingia mpya pia atazama voto wana 1114 Peter Kanjoma amene walima voka 107 votes amene Radson Kasidi Nkuma amene voka so amene 4673 Afreba Castro achipani cha TDP 5861 amene Christina Mmanja walima voka 1421 Atis Momulema APTP mavoto wana 1000 amene Teresa Zemani walima voka 675 Clifton Tawari amene on MCP 127 so zodi mbali ya ma MP amene apambana ndi Afreba Castro mwachipani cha TPP mali ndio shaka kunikizika 581 votes ndipo ajiri akubera Roy Kombe amene ndima voka mavoto wana 3139 amene Alan Champions amene mena mke amene akwazo bwana kabo andona yona za kikaja amene ai number 3 pa MP mavoto wana 2474 adaisokabambi akubera pa number 4 that MP amene ateza mavoto wana 1114 and mimi nga chorokozele bano yanko Komanso tabi kwa tosakazama constituency ya Mtalimanja. So far kodi Isaac tapangaka vama constituency angati ndipo amene asala ndo uchuluka motani. Wanapata matakava ma constituency kwa na awili. Goli ati Komanso Mtalimanja. Goli ati mtemi nabo yaja kumawaku akugamba za imene wanopande Mtalimanja ndipo tasala ma constituency kwa na 6. Okay. Atala 6 watero Isaac. 6 ndekuti ndamena sala chiro idagai chobeta adakabwela pe kunoku ku digital center. Chobwino tathokoza kwambiri Isaac timamva za mavuto a network. I don't know ngati unafotokoza zomwezo dzulo koma I think unali mmodzi mwa iwo zimenezo zochitika belero. Zimenezo zoboneka kuti bonga khale kuti kuwodi ya amama ka constituency ya Zomba Center maka Cholo Center akaboneka kuti nakonso anakoma ndi vote imeneyi kumvaku amadigiri yakuti amalizise zonse akanali zosati MP Komanso president nezinayiredi kumano zinasaira zinayi zamakhansala amadanda olwekweza ifuko la network pamene tinafika kumawako kumano ndikhupira kumene aja kumasanaku akhoza kubweza zosati zimenezi. Chabwino tathokoza kwambiri Isaac tikhayiso tikulumikizana bwinobwino mtsogolomo. Palaini apa tili ndi Mphatso. Mwaswera bwanji Mphatso? Mphatso kutimva? Mphatso? Thank you tikulephera bwinobwino kulumikizana apa ndi Mphatso kuti atimve. We'll try again to connect ndi Mphatso hopefully lero kuti pamene alipo network ikuyenda ndithu bwinobwino kuti atiyankhule atulangana athu osiyanasiyana amene tafotokozera moja alipo kuzungulira dziko lino maboma onse okwera 28 nkupati pasira zotsatira zimenezi zosasimikizika. Chachikulu inu nkukhala pamenepo ncholinga chakuti lendo likhale limodzi. Mphatso ukutimva pakadali pa? Ndikukumvani kwambiri. Chabwino poyambirira paja timalephera ndithu kukumva. Inali network ndithu imeneyo. Kuti paja muli kuti Mpha? Kuno ndikudowa. Okay chabwino. Mwatibweresera zotani kudowa? Pali pano kuoneka kuti ntchito ndithu ikutheka ndabwera ndithu ndi malizasi kapena kuti zotsatira zochulukirapo ndithu makamaka gawo la aphungu komanso
mtsogoleri wa dziko. Ndiye ndiyambire gawo la Afungu. Tiyambira ndi dera la kummawa kwa boma lino la Dowa kumeneku ndithudi kunali opikisana awiri amene amapikisana pa mpando wa Fungu. Ndiye kumeneku ndine kuti chakummawa chakumwera chakumpoto imene ndi Dowa Central East North East, Dowa North East. Kumeneku kunali anthu atatu amene amapikisana kumeneku. Kumeneku kunali Godfrey Chinzeka oyima paokha, komanso kunali apemphero phiri achipani cha UTM, komanso kunali Sam Dalitso Kawale. Ndiye chisankho chimene chikasanaliza kumeneku Chinzeka apeza mavoti okwana 10,343. Pamenepo apemphero phiri achipani cha UTM apeza 1,059. Pamenepo Sam Dalitso Kawale amene amayimira chipani cha Congress Party apeza 12,142. Tikatero ndithu kumeneko amene akuoneka kuti wapambana ndithu muzotsatira zosatsimikizika ngati izi, kumeneko ndithu kuoneka kuti Sam Dalitso Kawale ndi amene akutsogola zotsatira zosatsimikizika. Koma tikatero ndithu zotsatira izi zikuchoka ku masenta onse amene ali ku constituency ya Dowa North East. Komanso tipite ku constituency ya Dowa East. Kumeneku opikisana anali kwa awiri. Kumeneku kunali Chimwendo Banda amene wa achipani cha MCP, komanso kunali Liz Ndomondo achipani cha DPP. Kumeneku ndithu amapikisana nthawi yokhawa, koma kutsatira chisankho cha anthu aku Dowa East zikuoneka kuti kumeneku Chimwendo Banda atsogola ndithu kwambiri ndi mavoti okwana 25,111 kumeneku ndithu. Komanso amayi Liz Ndomondo apeza 3,997. Ndiye apa amene tionetseramu Chimwendo Banda amene ndithu akutsogola kumeneku zotsatira zosatsimikizika zimene ife at times tili nazo m'manjamu ndithu. Komanso tikapita ku constituency ya pakati imene yakuti Dowa Central Constituency, kumeneku kunalinso anthu awiri amene amapikisana. Kunali Darlington Harawa amene amayimira chipani cha MCP, komanso kunali Ane Naman Chibwana amene amayima paokha. Ndiye zotsatira zake zili motere. Darlington Harawa amene amayimira chipani cha MCP apeza 5,647. Pamenepo Mai Ane Naman Chibwana apeza 19,085. Itudi kumeneku chikawo cha pakati kapena kuti dera la pakati mboma la Dowa kumeneku ndithu zikuonetsa kuti mavoti anthu apatsa ochuluka apatsa mayi ameneyu Mai Naman Chibwana Ane Chibwana. Mmene zikuonetsera apa amene akutsogola muzotsatira zathu zosatsimikizika. Tikachoka pamene tionenso ku dera la Mphudzu kumeneku ali antipagulu akamilika mapikisana imene ndi Mphudzu constituency. Kunali Aguni Sara amene amayimira chipani cha UTM, komanso kunali Alice Litepo amene analoyima paokha. Kunalinso Anjombwa Chunala amene analoyima paokha. Kunalinso Asa Sungisa Martin amene amayimira chipani cha MCP. Malingana ndi zotsatira za kutsatira chisankho chimene chachitikachi zikuoneka kuti Agunya Sara apeza mavoti okwana 523. Alice Litepo apeza 4,708. Anjombwa amenenso ndi woyima paokha apeza mavoti okwana 6,944. Sungisa Asa Martin apeza mavoti okwana 12,068. Ndiye izi zikungoonetsa kuti malingana zotsatira zathuzi zosatsimikizika zikuoneka kuti Sungisa na amene akutsogola ndithu constituency imeneyi. Koma zonse zimene ndikunerazi ndi zoti zafika pa mapeto
voting centers onse aseka zowerengedwa mmene tikuti namu zotsatira izi ndizoti zikuchoka kumasenta onse amene ali makoswese amendane nawo. Ndiye tikachoka pamenepo tipitere kumbali ya president ku constituency yomweyo ya Mputsu, Mai Joyce Banda kumeneko anapeza 192, Atroko Banda oima pauka anapeza 108, Akwame Bandawe AAA anapeza 315, Alaza Shakwera achipani cha MCP kumeneko anapeza 21,000, anapeza 21,000. Hello? Ukumveka mphatso kuti kuyembekeza mongolekezera pa 21,000. Okay, Alaza Shakwera MCP anapeza mavoti okwana 21,009. Akamuzu Chiwambo apeza anapeza 78. Ani Chirungo independent anapeza 25. Achipojora Cosmas menewa apeza mavoti okwana 36. Adalisoka Banda UDM anapeza mavoti 340. Atupere Muruzi UDF apeza mavoti okwana 71. Arita wa Mtarika apeza mavoti okwana 1,578. Akuziro Mvura wa Imabauka apeza mavoti 16. Afraka Fungo NDP apeza 13. Akondwani Nangumwa PDP apeza 34. Saudi Jordan PCP apeza mavoti okwana 13. Smart Shira wa Imabauka apeza mavoti 4. Amini wa Tobias amenewa apeza mavoti 5. Pamene pa Michael Usi amenewa Michael Usi this week awajazaka libe mlandu apeza mavoti 45. Tipira sokdera la kumawa kwa bomala doa kwa kuti doa East constituency. Mai Joyce Banda kumeneko apeza mavoti 339. Atoko Banda independent apeza 171. Akwate kumeneko apeza mavoti 411. Achakwera MCP apeza 24,030. Achiwambo apeza mavoti 122. Achirongo James apeza mavoti 34. Achipojora independent apeza mavoti 27. Akabambe UTM apeza mavoti 304. Austin Atibere Muruzi UDF apeza mavoti 104. Apita Mtalika DPP apeza mavoti 2,935. Apuziro amene wa independent Apuziro Vula apeza mavoti 14. Amwene Fungo NDP apeza mavoti 13. Anangumwa apeza mavoti 9. Saudi amene wa CPC apeza mavoti 10. Smart Shira independent apeza mavoti 5. Tobias amene wa Tobias apeza mavoti 9. This week Michael Usi awajazaka alibe mlandu apeza mavoti 37. Tikapita kwa serious lado wa Central kumeneku Mai Joyce Banda apeza mavoti 457. Atoko Oimabauka apeza mavoti 116. Pamenepo Akwame chipani cha Amaya Nyamara Tsigana amenewa apeza mavoti 234. Achakwera achipani cha FTP apeza mavoti 19,725. James Chirongo amenewa Oimabauka apeza mavoti 84. Ajibojora amenewa Oimabauka apeza mavoti 17. Akabamba UTM apeza mavoti 623. Austin Atuvere Muruzi apeza mavoti 86. Mtalimanja DPP apeza mavoti 2,931. Apuziro amenewa apeza independent Apuziro Vula apeza mavoti 6.
amwene fungo a NDP apeza mavoti 13, Anangumwa apeza mavoti 12, Asauti a CPC apeza mavoti 4, Aswira a independent Asmaswira amenewa apeza mavoti 9, Tobias Amiri wa Tobias Oimaboka apeza mavoti 8, Amaiko Usi amenewa nditu wajibati jeja hoja zaka alibenkhani alibe mlandu apeza mavoti 55. Pakata ibanu ndiyamba ndalekeza pamenepa koma tikaona masenta ambiri taona doa central komanso doa east ndi mvuzu kumene kuti achakwera ndamene Lazarus chakwera ajibali ya MCB ndamene akutsogola ifaku iftiko apeza 4,030 ndiye kumvuzu apeza 21,009, doa central apeza 19,723 ndipo akutsalika nda Peter Mtalika amene kudoa east kuja apeza 2,934 935 pamene pakumvuzu Mtalika apeza 1,578 pamene kudoa central Mtalika apeza 2,931 kumene kunditu amene akutsogola ndi Lazarus chakwera kutsaliridwa ndi Peter wa Mtalika. Mungofuna kuziwa Mungu akumbutsiranso makamaka amene akutitsatira kuti paja kudowa kuli ma constituency angati ndipo munazotsatira zachokera ma constituency ochuluka motani? Kudowa lili ma constituency okwana 10 koma pali panopa ndi kuti ili ndi zotsatira za ma constituency atatu liyembekeza constituency yachilamba 4 kuti tilandire ndi apapa ndi kuti mwachito likoti kuti constituency yomaliza ndi anamba takwanisa ma constituency 4 fazolo linapereka ya constituency mozi ndi kuti apata takwanisa ma constituency 4 tatsala ndi ma constituency 6 kuti apatsira Malawi zotsatira zake. Munamaka mukafika ma constituency okwanira 7 tizakupemphani kuti zotsatira za mtsogoleri wa dziko nkuzionkhesera kuti tizangoona kuti ma constituency okwanira 7 kudowako mwinamake akutsogola ndi yani. Zimenezo tidesete kupanga modelo munditu kuti anthu adziwe kuti akutsogola ndani. Ndathokoza kwambiri Mphatso, ife tikusiyeni kuti mupitirize kulimbana ndi network. Ife titi tamange kuti Malawi anze jeni kudusira kuno ku Times. Zikomo kuchokera kudowa ma constituency alena kuti okwanira 9 ndamene aonkhetsera zotsatira zosesemikizika mwa ma constituency okwanira 10. Mphatso kuti pasira report limenelo. Tinene pano kuti anafotokoza za chipani cha oja mlandu alibe oja zaka libe mlandu oja mlandu alibe bezake oja zaka libe mlandu babula tikonze kuti si oja zaka libe nkhani tikonze pamene kuti oja zaka libe mlandu adazokonze yeye kuna adazokonza okay I missed that one then madabo kuti ya ena akhoza kudaba kuti atsocho chitika nchani kuti chipani chiti Beth